Mo ki nhos sta? N ta spera ma nhos sta dretu. Ami N sta dretu, grasas a Deus. N ta spera ma nhos sta dretu midjor ainda. É siginti, mo ki nhos sta la na kaza? N sta ben fala un poku di kes últimus trabadjus di meu. É más sobri un agradesimentu di ki sobri sénas ki mi N faze. Asi, N ta xinti ma mi é un kuzinha disfarsadu en relason a isu, agradese pesoas. Razon ki tene li. Junhu di 2025 lansa kel múzika li. Es asuntu é dilikadu, nton ta spera mo ta da-m un minotu bu atenson. É ki N sta un poku indignadu ku manera ki nos kabuverdianus nu sta infrenta situasons. Nu ben ta normaliza tudu i perde foku a asuntus ki merese apenas un minotu nos atenson. Nu prioriza palhasadas ao pontu di mediukris toma konta situason. Pamodi oji. Múzika li era nisisáriu. N gosta di kel múzika li txeu i obrigadu kada un di nhos ki partilha kel múzika li. Foi grasas a nhos ki N tive kel alkansi ki N tive. Kuzê más ki N ta fla? Di un fórma ô di otu, é tudu grasas a nhos. Asi, N ka atxa un mensajen negativu. Un mensajen negativu. Ô pesoas ta diskorda di kel múzika li. Obrigadu. Nton, pratikamenti N tive uns 6 mês, junhu, ai, N pode fla pratikamenti uns 8 mês sen lansa nun múzika. N traze kel múzika li. Kabu Verdi, infilismenti N ten ki ta dau es notisia, N ka se mo ku ta risebi. Kabu Verdi, kulpa é ka so di pulitikus ki povu sta padese. Kabu Verdi, infilismenti dja bu mar ka tene pexi, ti metadi di bu tera dja es ka bende. Kabu Verdi, Kabu Verdi, bus kriansas dja ka, infilismenti. Kel múzika li é ka éra un séna ki N tinha planiadu. N ka pensaba ma N ta torna bistiba di palhasu i N ka tinha kel múzika li planiadu. Asi, Kel múzika li ka sta fazeba párti di nun planus ki N tinha en relason a múzika. Nton, du nada, N sta odjaba kel situason ki staba ta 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 kontise na Son Visenti. N tinha un amiga ki N fla-l kandu ki kel séna di Son Visenti staba ta kontise, N fla-l si, Abo, N sta kurti djuda Son Visenti ku kel ki N pode. E fla un kusa ki ka sa inda nha agradu, ka si? Ma para, bo é di Son Visenti, ka si? Ami é di Kabu Verdi. N kre djuda-u pa djuda nos irmon di Son Visenti. E fla nau. E mostra-m mo ki ka tinha nisisidadi di faze isu. Nton, N kaba pa disida djobe otus formas di djuda, ka si? Mas, kuandu ki sta na épuka di karnaval, N txoma-l normal pa N pergunta-l mo ki sta i tal. E fla-m ma e sta la na karnaval na Son Visenti. Es fla si, Para, bo pa kuandu ki tivi kel txuba i mortis i ka staba bu ka kria involve, ka mostra nun interesi na involve. Gosi ki sta karnaval, bu sta kria involve. I nu sta fala di un algen ki ta rizidi na Merka. N fla, kel é tristi, bu sta ta ntende? Na Merka nu ten prublema, ma axu ma é ka finanseru. Nu ten prublemas finanseru, xa N konpu kela, mas é ka ka ta afeta-nu sima ta afeta na Kabu Verdi. I oras ki N odja un verdianu, pa N ka fla Son Visentinhu, ta fala isu, dexa-m tristi. Nton, na na kriason di kel múzika, nómi di múzika éra Son Visenti, pa N fala sobri sénas ki sa ta pasaba na Son Visenti. Txiga un konkluzon ki N fla si, é ka sô Son Visenti ki é Kabu Verdi, é sô Son Visenti ki ten kuzas mariadu di rilata. Múzika li, envês di txoma Son Visenti, N sen pô-l nómi Kabu Verdi. Dipôs N fla si, i ki tal N fala di Fogu? Kuzê ki ten eradu na Fogu? Xa-m fala. I kuzê ki ten ki ten eradu na Praia? Xa-m fala. Kes otus ilhas, N talvês mi N faze otu múzika, N fala di kes otu ilha, pamodi ka ta da pa faze tudu, ka si? N revista Fragata tanbê. Tratando asuntu sériu, ki tal N fala di Escritor leu, escritor novo ki N kunpra. Sa ta ben ovidu. Voltando asuntu sériu, ki tal fala di Kabu Verdi interu i da kel múzika li nomi Kabu Verdi? Komu mi N ka ta skrevi letras, kasi ami N ka ten un kadernu na kaza ki N ta fazi nhas letras, ami N ka ta skrevi letras. Konsuanti N ta oja kuzas ta pasa, N ta odja, N ta lé jornal, N ta odja informasons, N ta dikora na kabesa. Ami N ka ta ba stúdiu pa N ba grava dentu nha karu mé na kaminhu di trabadju. N ta poi nha skutador, N ta grava nha sons, N poi un beat N grava. I axu ma pesoas ka nota ma kel beat ki N uza na kel múzika li é mesmu beat ki N uza na kel múzika li. Odja. Di más thug más ka subodji. Nos partidu mesmu merda. Sim, é mesmu beat. Pesoas ka nota. Até N tive un sena engrasadu sobri pesoas fla ma PICV paga-m. Na kel múzika li. Isso assim é di bo Bu ta pasa anu interu na kexa situason Basta 4 anu dipos bu grita na kampanha i kala. Es fla ma MPD tanbe pagaba mi. Pamodi kel múzika li N ta kritikaba Janira, ki éra na kel ténpu, éra Janira ki sta konkoreba, ma MPD paga-m. Nton, ô mi é kamalion, ô mi sô N ta pagadu. Voltando asuntu sériu, nton, N faze kel múzika. Sô ki na kel múzika N ta uza un palavra txeu ki é undi sta. Undi sta kuzas ki nhos promete, undi sta kel-li, undi sta kel-la. Ó ki faze kel kriason jeral, N ta ben tra kel kodifikason undi ki pesoas ta fika ta posa intende nhas múzikas más fásil. Talvês é kel-li, na kel dikodifikason di faze ku ki nhas múzikas bira más fásil ki rappers kriolu atxa ma N ta skrebe sinplis. Alvês N ta atxa ma kuzas más difísil na vida é kes kuzas más sinplis ki bo bu ta faze. N faze kel-la jeral, N txiga un konkluzon undi ki N tinha ki daba el nómi undi sta. N ka sta ba paga algen pa kobra-m vídiu 600 ô 700 dóla ô 500 dóla. N ka sta tra kel dinheru la pamodi kel dinheru la N ta djuda família ki N ten na Kabu Verdi. Nton N txoma nhas amigus. Bu staba friu, friu, friu. Ali, acho li si sinta pa nota. Ta filma manenti ou não? Cabo Verde, culpa é questão de política. Tava frio na kel dia, nu fika ta grava paras paras, nu ta sai na rua, nu ta grava, nu ta torna kaba karu, nu ta grava, so ki senas ka sa saiba di nha manera. N ka sa si nhos rapara, para pa nota di sinsin, ma N ka tinha parti baxu di, pamodi palhasu era un makakon, ka si un makakon, mo kolan. N ka tinha kel baxu, N tinha so riba y N ka uza baxu. N tinha un kalsa bistidu, ta da pa nota na vídiu ma N tene un kaxa ti kalsa li na stangu li sinsin. Pamodi N ka tinha ténpu y friu ka ta pirmitiba kon ki N uzaba un makakon leggings, ka si? Y na kel mésmu dia N txiga kasa, N idita nha vídiu y lógu dia siginti N fla rapás, Yo, N sta lansa kel son li. Até N ka tinha tinha vontadi di lansa kel son. Kel séna di oji foi sénas ki N kria Un 5 di antis. Intenson mesmu undi sta é tipo ki ta fla isu é pessoa cego porque ta usa kel undi sta un alguen cego ka ta sabi undi kuza sta referindo a povo cauverdiano pa mostra ma nsa cego não tapa odju un poi kel sinal di sangue undi ki ta mostra ma não sta odju tapado mas nsa cego mesmu ten kel ditado antigo ki ta fla si ka ten mas cego di kenha ki ka kre odja poi tudo di tudo un poco. Fala di São Vicente, fala di Praia, Fogo n fala mas poku. Até tive un kuzinha di mal interpretrason y interpretason, mas isso é speradu. Ami é di Fogo, nton N ka odja-l komu ataki, ma ka ta kantu faz. Obrigadu pa kada un di nhos, pa kada un di nhos ki partilha, obrigadu pa kada un di nhos ki identifika, obrigadu pa kada un di nhos ki komenta. Dipôs di la, tinha un asuntu pendenti ki N tinha ki rizolve, é kel múzika li. Faze protagonismo bu perde caráter na tenta apela pa polémica. É verdade N ten ki ta admiti bu ten qualidades pa vida di street bu prioridades sta li ta compiti ku rappers ki ka ta lembra nem mu existe. É mintira su fla mo sa fixe po sai di cadia po ben djobe bife ma nem ka sabia pamodi un feat ki Dino prometeu e nunca kontise. N xinti nesesidadi Un é pamodi dja N pasa, N ta kridita ma dja N pasa kel fazi di sa ta agrada rappers. Axu ma na nhas múzikas ki djobe na nha Instagram ka ta odja un múzika di meu ta ataka rappers. Até ki na 2021 N opina sobri rappers. Ma nha opinion é ka opinion pamodi opinion só é opinion, ó ku ta opina a favor a ses benefísiu. Rappers nunka foi foku. Rappers nunka foi foku. É ka so sobri ataka, é ka kenha ki fala del, ma é sobri kuzas ki mi fla. É ka mintira, parsi ki é ka mintira, maioria di vez ta jera isu, ta jera opinions. Mi n ta odjal komu opinions, kada kenha ten un, ami si n ten un, n ta kridita ma n ten un, si algen da a favor di nha benefisiu ou nau, ki ta agradan ou nau, é opinion. Nton n ka ta leba a sériu, asi, rappers di ka nha foku, ate n ta atxa ma. Cabo Verde gosi nu ka tini rappers, tudu kes ki sa auto fla ses kabesa ma es é rapper ka sa kanta rap. Oji nu teni poku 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 rap na merkadu. Bu rapara ti na na kel na sena anual ki ta fazedu di CVMA, maioria di vez bu ta odja afro la komu rap. É ka mariadu, kada kenha ta faze musika ke kre faze. N ka sa kritika stilu muzikal ma N sa fla ma nu ka tini rap. Xa fla dekadensia ou difisiensia. di disso kasi nu ka tene rap é kela e horas ki n odja rappers ta kritika nha stilu musical n ta sai n ta odjal normal n ta odja so komu pessoas ki alves ka sabi ou ka ten noson di kuze ki é rap ate n odja pessoas ta fala di rap mi é rima antis di di rap kel ki es ta fla mi é. é ritmu i poezia. Antis di é ritmu i poezia, rap é mensajen i informason. Ka si ta fla ma kel ki mi ta kanta mi é jornalismu. Infilismenti é jornalismu mesmu. É jornalismu. Jornalista wise. Nton, N tive ki faze kel múzika li, não pa brother li, mas pa konsiensializa jovens sta na mesmu situason. Dipôs disu, N tive ki lansa kel múzika li. I N ka ta fla ma é un di kes midjóris tracks ki N faze es anu, pamodi N gosta di kes lotus más txeu. Úniku kuza ki N ten ki di fala sobri kel múzika li é ma N ka ta faze kes tipu di múzika li, N ka sta faze kes tipu di múzika li, N ka sta ben faze kes tipu di múzika li. N ka gosta, ta fla si, N ka gosta di kes tipu di múzika li pamodi kel séna li é más ego, é kenha ki é más bon. N ka krê konpitison. I ten un kuza ki N ten ki pruveita li, dja ki N sta li sen sen pa N fla rappers. Brother, ami N ka nhos konpitison, bu sa ta ntende? N ka kre konpiti ku nhos. El axa ma mi un sena ki inda ka sta klaru. Ami N ka kre konpiti ku nhos. Ami nha sena é otu. Ami nha sena é ka nhos nau. Anhos é u di menus di nha preokupason. Ami N ta atxa ma rappers ki ka gosta di mi, anos nu ten un lugar di fala. É ka na redi sosial, é na múzika. Bu ka gosta di mi, bu ka ta kurti kuzas ki N ta faze, faze múzika bu fala di mi. Si N atxa ma ten kabimentu, Ma ma u ki bu fla realmenti debe leba-m a rifleti, ka si? N ta rifleti. Si N atxa ma u ki bu ten di fla mi debe leba-m a risponde, N ta risponde. Mas, anhos é u di ménus, anhos é ka nha preokupason. Suma isu N dexa ben klaru, en relason a rima, kes sénas la, Rap vira tão pobre. Zinhas pa justifika. Antes di tudo nhos lembra sena lê mensagem, informason. É por isso ki hoje em dia, xan fala ku nhos sobre kel sena li. Hoje em dia tem rappers ki é rei di bom, ta atxa ma divia staba, mas kes rappers es é tão preocupado ku prova ma es é mas bom di ki otus rappers, es é tão egocêntrico. Kes sta preokupadu ku Wise, JS, ku Young G, pesoas ki nen ka sa inporta ku nhos, es ta skese du ki é más inportanti, informason. Si bus múzikas ka sa ta obidu i bu ta konsidera bu kabésa bon, pesoas ta konsidera-u bon, nton bu ta txiga konkluzon di bu ta konsidera bu kabésa bon. Má toma kel-li kómu un konsedju, bu ta konsidera bu kabésa bon i tudu pesoas, rappers, tudu ta atxa-u bon, bu ka sa susede. Prublema ka sta na mensajeru ki é bo, prublema sta na mensajen. Nton bu ten ki kumesa konpu bus mensajens. Senas é ka punchline, speedy flow, trokadilhus, é ka é ka kela nau. Pamodi speedy flow, punchline, trokadilhus, nha mai ka ta intende. Bu ka sa ben fla tanbe ma u ka sa kanta pa nha mai. Un kriansa ka ta intende. Nton bu rap é so pa un kamada. Pa kamada idosa nau, pa kamada juvenil nau, pamodi jovens ka sa kre. Jovens ka sa inporta. Jovens gosi sa inporta ku balon ku xixi. Nton prublema sta na mensajen. É ka pamodi bu ten ken ku mensajen fraku nau. Pobri. Talvez kela ki é palavra sertu. Konpu mensajen, traze uns mensajens forti i bo é si bu muzika ka ta obidu. Prublema sta na mensajen, nau na bo ki é mensajeru. É pur isu ki nunka N ka ta odja nhos komu konpitison. N ta atxa nhos tudu un exselenti rapper. Atxa simplesmenti nhos teni foku mariadu na odja rappers di riba komu alvu pa nhos atira, ta kaba pa da tiru na nhos pé. Nhos ta skesi di mensajen ki é mas inpurtanti. É pur isu nhos ta fla, Oh, el é ka ta rima, el é ka ten flow. É kela, dia ki nhos txiga kel konkluzon la, nhos ta susedi. É kela ki é ki é xavi. En relason a un bedju di rap kriolu ki ta sta senpri ta xatian kabesa, konsedju ki N ten pa bo, si bu sta karenti, kunpra un gatu, un katxor, Bu dexa-m Kunpra un gatu, un katxor Un hamster Bu foka notus kuza, man Ami N ka sa give a fuck pa bo Ami N ka sa inporta ku bo nen si bu izisti Voltandu a kel múzika li. Meste so 4 minotu pa N prova rapaz m'é kenha M'é di fogu, m'é di burkan, su ka intendi N ta dizenha N teni ódiu, N teni fastiu di nho sima ki N sa prenha So ki foi 19 gestason pa N konstrui un karera Rappers ki ta bota-m piada N ka ta li N fla ma si es ka fla nha nomi N ka ta abri Ten balenti ki nha frenti es ta gixi Falta di argumentu es fla ma N ka ta ri. Parti más dodu di kel múzika li é kel-li. Bifi so ku nha kabesa ki falta-m konpiti. Kel múzika li e foi esensial nau pa mostra rappers ou agrada rappers, dja N faze kel múzika li muntu txeu. N ka gosta di kel stilu di múzika li, ate ki N ten munti di kel stilu di múzika li. Ross, kel li publisidadi pa bo, xa na Ross un publisidadi li. Kel brother li e ta grava. Si nhos meste bon gravason na bon presu, nhos kontatal. E ta bai ti ki txiga na nhos kaza e ta grava. Pa un sema na Merka un di kes senas ki N ta infrenta txeu e studiu pa nu grava. Rapaz ka profissional, rapaz ka pontual, ka profissional ta fla tudo. Pa mi é um di kes ki N ta akonselhaba nhos. Xarau pa Dino antis di tudo pa partisipa na kel otu som, keli ki é Dino. Bom, xarau pa rapaz di real pa real geral. Wise, bu tene músicas na caminho? Kel des dia li N tene so música fudido. É seguinte, N ben faze un sena ki nunka N fase, ki é diferenti. Mes ki ta kumesa, tudu sexta-fera N ta lansa un son. É kela. Obrigadu pa kada un di nhos ki odja kel vídiu li di kumesu pa fin. Ta da pa tudu rappers ki ta rizidi na Merka. Ka skese di subskreve na nha Facebook, na nha Instagram ô na nha YouTube. Xa-m fla un sena li. YouTube, kel YouTube li. Subskreve pamodi N tene videoclip ta ben. Txau pa tudu nhos, N kre nhos txeu.